Bul, miseue tanyoe hana péng lé tajak kuliah, tapi geupeukawen laju lé ureueng chik. Teuh kiban Cut Bul, leubeh gét daripada jak kuliah abéh péng yah han jeuet keu buet. Leubeh gét hana jak kuliah, lheueh meunikah, insya Allah beurkah dunia akhirat. Meunikah aju bagah-bagah. Bul, kiban tahadapi ureueng nyang gadôh tanyong pajan na aneuk. Hei, anak itu titipan Allah, bukan dibuliek-buliek seperti boh rorom. Bèk gadôh tanyong aneuk gob, uroe aneuk droe keudeh rumoh. Aneuk droe meu-ék idong gadôh uroe aneuk gob pajan na aneuk. Cit ka kalon Cut Bul, po dum dom tah na éh lé. Tips sebelum menikah, Cut Bul, yang pertama jeulamé, kedua peunuwoe, yang keulhèe uang pesta, keempat asoe kama, dan yang kelima pertanyaan dari orang tua. Kerja di kantor mana, gaji kamu berapa, sanggup biayai anak saya? Beda bubrang ngon musang, Cut Kak. Bubrang hana punggong, musang hana éh malam. Jeuet tag aju ureueng-ureueng nyang hana éh malam inoe beuh, nyan lagèe musang. Meunyoe hana punggong, gadôh jak uroe punggong gob, nyan tanda jih bubrang. Bul, miseue geutanyoe tabuka usaha, tapi usaha keucil-keucilan, tapi na saja ureueng geukheun usaha tanyoe. Hei, sekecil apapun usaha kita, kita tetap bosnya. Walaupun di kantoran kita bos, di atas kita masih ada bos, tetap anak buah. Cut Bul, kiban meunyoe na ureueng peugah haba luwa nanggroe, sikat igoe taloe tima, tamah lam bacut teuk, taloe keuieng ngom. Tidak masalah, selama dia tidak membicarakan orang lain di belakang. Yang penting bèk meukeue bèk bu meulikot bèk ék. Masalah igoe taloe tima nyan urusan likot. Kiban tapeugöt, ka lheueh tapeusikula dari hi phak luyak, jinoe ka lagak, ka han item lé ngon tanyoe. Nyan resiko, meunyoe neubloe leumo ka itôh aneuk, nyoe jak peusikula gob, dumpeue gob, syedara teuh kon adoe pih kon, nyan resiko. Bul, kiban cara tapeugöt meunyoe ramé nyang peugah dijak lamar teuh, lheueh nyan hilang tanpa kabar. Ureueng agam kon lagèe geubloe bajèe cit, geutanyong padum jeulamé, meunyoe kira-kira jeulamé meuhai that, ka pike awak kah yue meuh murah. Hai gak jép peubuat peuramé tiep-tiep uroe. Cut Bul, pakon ureueng watèe geujak meuayôn-ayôn jaroe? Awak nyoe sép gawat meuayôn-ayôn jaroe susah. Nyoe nyang watèe geujak meuayôn-ayôn iku, nyan nyang leubeh gawat. Meunyoe meuayôn-ayôn jaroe cit ka geupeugöt lé Allah, hai jaroe meuayôn-ayôn, meunyoe seumpat jaroe ipoh muka kah kiban. Cut Bul, tips menghilangkan mata panda kalau sering begadang. Jangan tanya mengenai mata-mata panda sama Cut Bul. Cut Bul aja mata hampir jatuh karena nggak pernah tidur malam. Lihat nih, jam segini aja dia masih main. Coba kalian pikir, jangankan tanya sama aku.